Tagi d lexbar n lxir, yiwet n nnuba s taqbaylit, ittawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talmast, 205 lmitrat. Mselxir fell-awen ay atmaten d yessetma. Ccher-agi nxemmem-d ɣef lmeɛna n timerjiwt. D acu-tt timerjiwt? Bunadem yeḥwaǧ kra n timerjiwt deg ddunit-is iwakken ur ittayes ara. Win ur nesɛi ara timerjiwt ɣef ayen lɛali zdat-s d ameɣbun, mebla lefraḥ. Nmekta-d belli afellaḥ ittraǧu tafsut s timerjiwt f tudert tajdiṭ ara d-ibanen deg neqla lqaɛa. Tudert-agi ad tuɣal sya ɣer zdat lbaraka fell-as, dɣa ul-is ithenna. Ala d Ṛebbi i izemren ad yefk lɛalama lɛajeb am tagi i bunadem. Akkenni, win iqeblen tudert tajdiṭ i d-ittak Ṛebbi deg Lmasiḥ, ittraǧu tuɣalin n Sidna Ɛisa s timerjiwt, ur nesɛi ara wid ur nessin ara Sidna Ɛisa d ameslak-nsen. Ttraǧun tuɣalin-is diɣen s tteḥqiq, imi ssnen ameslak-nsen iruḥ ad sen-iheggi amkan deg lǧennet. Acu xeddmen arraw-nwen ma lluẓen neɣ ma ffuden? Ssutren-awen ayen ara yekksen fad laẓ-nni. Sɛan deg ulawen-nsen imecṭuḥen timerjiwt belli ayen ara ssutren ad asen-t-ittunefk. Ḥessiset ad awen-iɣer Yidir ayen i yeqqar Sidna Ɛisa i win ara iḥessisen i ṣṣut-is iḍ-agi. Sutret, ad awen-d-ittwanefk. Qelbet, ad tafem, sqerbet deg tewwurt, ad awen-teldi. Ɛlaxaṭer kra n win issutren, ad as-ittwanefk. Win ittqelliben, ittaf. Tettwaldi tewwurt i win isqerbiben. Anwa deg-wen ɛni ara imudden i mmi-s adɣaɣ ma iṭleb-as aɣrum? Neɣ ma iṭleb-as islem, ad as-yefk ɛni azrem? Ihi kunwi yellan d imcumen tessnem ad tmuddem ayen ilhan i warraw-nwen. Anef ɛad-ik Sidi Ṛebbi yellan di tegnaw, i d-ittaken ayen ilhan i wid i t-iṭelben s laman. Awal n Ṛebbi issefham-aɣ-d amek i ilaq bunadem ad yeṭleb Ṛebbi. Tamezwarut, ilaq i bunadem ad iḥewwes uqbel kulci ddewla n Sidi Ṛebbi, lakk d lḥeqq-is. Mi ara yili bunadem deg ubrid Ṛebbi, yeɛni deg lebɣi n Ṛebbi, ur t-ittxaṣṣa ara acemma. Ur ittxaṣṣa ara acemma i wid ixeddmen lebɣi n Ṛebbi. Awal n Ṛebbi yessefham-aɣ-d belli kra n wayen ara teṭelbem, kra n wayen ara teṭelbem i Ṛebbi s laman, ad as-d-ittwanefk s Sidna Ɛisa. Yenna-d: kra n wayen ara teṭelbem s yisem-iw, ad awen-t-xedmeɣ, iwakken ara yettwaḥmed Ṛebbi seg mmi-s. Ma teṭelbem kra s yisem-iw, ad awen-t-xedmeɣ. Ma tzedɣem deg-i, rna imeslayen-iw zedɣen deg-wen, ṭelbet-d ayen tebɣam, ayagi ad awen-d-ittwanefk. Ayetma, win ara iɛeqlen ɣur Sidna Ɛisa amsellek-is, wa ad ijmeɛ imeslayen-is deg wul-is, annect-a ur t-ittxaṣṣa ara maḍi, ɛlaxaṭer mi ara s-nefk ul-nneɣ ad t-yezdeɣ kul ass, ur ɣ-ittxaṣṣa ara acemma. Ɣur-i tura 7 iseggasen i mi ldiɣ ul-iw i Sidna Ɛisa ad t-yezdeɣ. Zemreɣ ad wen-iniɣ ur yi-ixuṣṣ ara acemma, ɛlaxaṭer mkul ḥaǧa mital ara ixaṣṣen neɣ ara yuɛren ur fhimeɣ ara, ṭalabeɣ-t si tẓallit, ṭalabeɣ-t s laman, daymen iǧaweb-iyi-d, yettɛawan-iyi seg ddunit-iw. Xaṭer Sidna Ɛisa d win izemren ad d-yefk, ɣur-s kullec, ɣur-s tazmert, ɛlaxaṭer atan ar tama tayeffust Ṛebbi di tegnaw. Lukan ad wen-ḥkuɣ ayen i yexdem akk di 7 iseggasen-agi, Mačči yiwet nnuba i yi-ilaqen bac ad awen-ḥkuɣ. Walakin zemreɣ ad awen-iniɣ deg nnuba-agi belli aṭas lbaraka-is teččur axxam-iw. Ḥemdeɣ-t mkul ass, ɛla xaṭer Ṛebbi d win i ɣ-ilaq ad t-neḥmed mkul ass. Iḥemmel-aɣ, isebbel tarwiḥt-is f lǧal-aneɣ, yettbeddil ulawen-nneɣ, akken mi ara yeɣli yiwen ireffed-it, ɛla xaṭer Ɛisa d win yesɛan lḥenna tameqqrant ɣef wid iɣellin. Aser ɣur-i d awal n Sidna Ɛisa, ibɣa ad k-d-yefk leɛfu d lɛafiya. Issen lxuf yellan deg ubrid-ik, izmer ad k-imneɛ am tura am zik. Aser ɣur-i, aser ɣur-i, kečč i yeɛyaben deg ubrid umenɣi, ad k-fkeɣ leɛfu ula d asteɛfu. Tidet ul-ik irkul yeččur d ddnub, ɣur-k ulac lḥeqq ḥaca leɛyub. Lameɛna Sidna Ɛisa isawal-ak, as-d ɣur-s ad tafeḍ leslak. Ṛebbi acḥal d abrid s mkul taswiɛt. Ṛebbi acḥal d abrid i sen-d-ixebber i lwaldin-nneɣ. S lenbiyat, Ṛebbi deg lweqt-agi lexxer ihedder-aɣ-d s mmi-s Sidna Ɛisa. Atna imeslayen n tudert yuklalen ad ten-iqbel bunadem, belli Sidna Ɛisa yusa-d ɣer ddunit iwakken ad isellek imednuben. Ṛebbi ur ɣ-iṭṭif ara cceḥna ɣef lweqt-nni ur nessin ara. Tura yettxebbir-aɣ-d, yettxebbir-d i leɛbad merra mkul amḍiq ad tuben, ɛla xaṭer iɛellem yiwen wass i ger iḥaseb ddunit s lḥeqq d urgaz i ɣ-d-imel akken i d-ifka lmiɛlam i leɛbad merra mi t-id-iḥya seg lmegtin. Ssid ur ittɛeṭṭil ara deg ukemmel deg wayen i d aɣ-d-ixebber. Akken umnen kra s waya, walakin acḥal ittṣebbir fell-awen, ur yebɣi ara ad yeɛreq yiwen deg-wen. Walakin ibɣa ad tawḍem akkit ɣer ttuba. Arwet ihi lfakya yuklalen n ttuba. Tubet iwakken ddnubat-nwen ad ten-imḥu Ṛebbi iḥeṛṛen ɣef wid issimɣuren iman-nsen, walakin iṛeḥḥem wid ittanzen iman-nsen. Rret iman-nwen ɣur Ṛebbi, qeddmet-d ɣur-s, ad d-iqeddem ɣur-wen. Ṛebbi iḥemmel ddunit armi d-ifka mmi-s, iwakken kra n win yumnen yis-s ur ifennu ara maḍi, walakin ad isɛu tudert n dayem. Sidna Ɛisa inɛetteb tikkelt ɣef ddnubat, netta yellan d aḥeqqi ɣef wid ur nestahel ara, iwakken ara ɣ-yawi ɣur Ṛebbi. Issinet ihi belli leslak yettwanefk-aɣ-d s Sidna Ɛisa, s idammen-is i ɣ-iṣeffu seg ddnubat-nneɣ, ɛla xaṭer mebla idammen-is ineɣlen f ṣṣaliba ulac leslak maḍi. Sidna Ɛisa yenna-d: "D nekk i d ḥeggu i d tudert. Kra n win yumnen yis-i ad iɛic ulamma ɣas immut. Kra n win iddren yerna yumen yis-i ur ittemmat ara maḍi. Iḍ-agi, Ṛebbi iɛreḍ-iken ad tqeblem awal-is, u ad tamnem s Sidna Ɛisa, win i d-innan akken imeslayen-agi: Igenni lakked lqaɛa ad ɛeddin, walakin imeslayen-iw ur ttɛeddayen ara maḍi, alamma yettwakemmel wayen merra i awen-xebbreɣ. Deg Lenǧil, ay aytma, aṭas imeslayen iffren, tusma ur yefhim ara bunadem, walakin ilaq-aɣ ad namen s imeslayen-is, ulamma ɣas ur nefhim ara kulci. Alaxaṭer ad d-yaweḍ wass i deg ara ɣ-ildi lmeɛrifa-nneɣ, ad nissin ad ten-nefhem kulci imeslayen-is. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Uɣal-d, uɣal-d, ay aqcic ɣer Ṛebbi, yessawal-ak ass-agi, kker fell-ak leɛḍil, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Uɣal-d, uɣal-d, Sidna Ɛisa icedha-k, yefka tudert-is fell-ak, d lɛebd imi k-iḥemmel. Ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d, ay aqcic igenni, ɣiwel uɣal-d. Nukni i ken-iheddren iḍ-agi, Sidna Ɛisa d timerjiwt-nneɣ deg ddunit, i laxert. Acu d timerjiwt-nwen? Ṛebbi ibɣa ad ifru kulci i yiman-is deg ddunit-agi. Ma nefra nukni d Ṛebbi s Lmasiḥ, ulac ccek fell-aneɣ, nezmer ad nettkel ɣef Lmasiḥ d imeslayen-is, ad nerju s lefṛaḥ d timerjiwt, lweɛd Ṛebbi belli nuɣal deg Lmasiḥ d lweṛt-in igenni. Nebɣa ad nceggeɛ yiwet tektabt ɣef leslak Ṛebbi i wid irkul yebɣan ad fehmen akteṛ ɣef ubrid-agi. La Voie du Salut, s tefransist neɣ s taɛrabt, d yisem tektabt-agi. Ihi ur ttɛeṭṭilet ara ad aɣ-tketbem ad tessutrem tektabt-agi. Ad tafem timerjiwt, ad tɛelmem am lefjer deg wulawen-nwen, ma tqeblem leslak i yebɣa ad awen-yefk Ṛebbi s laman deg Lmasiḥ. Ihi, ketbet i Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret La Voie du Salut. Ad ɛawdeɣ lɛelwan-nneɣ. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba nniḍen am tagi, tin n wass n ssebt tḥebbes i kra lweqt. Nnuba Lexbar n Lxir tettaweḍ ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Sutret Ṛebbi n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, a wen-yefk Ṛṛuḥ lfehma, ad inewwer allen n wulawen-nwen, iwakken ad tissnem acu d timerjiwt i ken-ittrajun ma tqeblem Lmasiḥ d ameslak-nwen. Azul.